PANGPAR KUAL Ziaktu Lalrammawia Ngente Andu thanna chuni se chu hun chu an pumpelanga an tonglek lovang ma se mi chiale mi thachunga ang khataro rel tu pathianin an chunga atlak tirmio mai si a soisel thei an nilova vuila in omzia nei heklo an chungkua in chiat an tok ve tamio mai si a chiat to ka zonga in pelo per le omlo per an ni ome a shan pa a thanna a omlo na a anom na chu mi in nuayani soifia thia mahar a chunga jim em maya mutna pindan a omngoka abak chu chokale thut khomna ani le mai anin luanei tu te felin zawhle lo pheisela anin chung mel mang nal lo le tropluwa ta wanga no chu aphu anni an fa panei chunani an chan anau sen te tata mi hrisel lo ani a anom na in ni chuwa ka mutlem em maya an hnong chura classic lai le furlai phechuan nisa a phochua renga ngai mun hnong le daya om ani awangin khu hip avei thuaya thoha le om na chi rangin anau sen buchip lai ta asoi satoa rin ai takin adam rei puizok ni point asiat mun nuam le nikang deu lai lu tur chuan an ezon na changa an sum huin dai throi heklo pa ber ni tina thotur zonga awa chua angaya nu berla mi dor sira an na zuar chonga tlema zong lo hlove chau thin kha anisi an fapa hrisel lo chuan an tho chuang ang a ezo sak ti maila an nei aya tampo atan chuan sen an huam ti ero achiang khop mai an chung ko phu lovin damdoi ina an lut zinga an bangrel le dokan hi naupang damdoi pu hian akhat dul thin hetia an fapa in apeilo sanma ninga kalta khan damdoi ina an luta a mel le a omdana tang chuan chutite thuta liam tura chuan an ngai phallo a mel hi adam lo sa ve reng to a ngaya an nei ta deu ani ber maye ma se achak lo tiala na she om soilem lo le boipui lovin aliam ta chen om khoveng te point hetia damdoi ina an lut hi an riat puilem lova an ni la in hetiang hi an ni zin to awangin an damdoi in lut chu midang hansil tangela an ti hleilo mishinga ting taloti an riat vele chen om khoveng an pung khom ngala an ni la eng han soya mi te handong song turin ril rufim puto heklo khotlang ruai tu ten rem an ruat zunga an sen pongai haulovin lirthein an fapa an duata an ngai an en kham theilo ruang vot le zoinge mai chu an ina an phurthlen sakta a mi an vatam an in chung tlak balwang nge nia an chiat to wanga khongai hlo an nila hria theksu mittui rumol molte mengsen cheute chu pa ber chuan alusun mittui tlakar tang chuan amu cheu mai an hmangai na le lainat na wang chuan an in chung hre om le za pui om takpo a hrezui talova thlamuang angreng takin an faparuang chu an kilnu pata an riat ngai lem lo te po an lo lut zela an ron trap homa an faparuang chunga chuan pangpar moi tak an ron da a puana tuam tu po an thanhem hle an din mun chiat le mi te an lom lo mai tu in puan an ron da a pangpar kual moi tak an ron da bok za thlak an vati zok an chen om khoveng te an thi in voi khatma puanin an tuam lova pangpar kual da tur leina la an nei ngai heklo chu hun kal to chu shemi alo ang main an chen om khoveng te chuan an chunga mangai na le lainat na an lan pir si an chung ko din mun phu lovin an fapa chu thlan mual lama ropui taka vuiliam anita akuang an zon liam mek chu pa ber point pachang taka thlir liam har ati tak meu aril ru ngai tu na zong chu aliam telve ni per hian asia a ngai tu na le chiale thariat na amit sula mitena an khonga iziale an ngai sak zia po angai tu hlei theilo nau pangthi ani chungin thalai thi ang main an sun puya zantam tak chu an inaleng lo khop an ron lenga zaila chu an thiam maya an fapangaya lunglen na hun nei lo lekin an zai hlim puya chung lai chuan enge an hma a lo thleng dona
ing harsat na nge atlak buak don an shelo ma se mi chechiat tok ta chuan mi hausale om theiten an shiat lo harsat na tam tak an she chodon an she har lo tarenga in an han seng fela an fa pathita an tuam na puante an pangpar kual moi tak tak pek te chu an in chep tak maya chuan ada na turber shemai theilovin an suana banga hanta rengla dikin an she silo nu ber mang ang mit meng chu pa ber chuan alo hu fu lova chu wang chuan an chunga chiat le chhon na lo thleng mek chu alo hre thiam mai lo alo ni miral na poisa chuan reya dai lo nu ber pon fen a thep ta than mai lusun chung kwa an ni awangin mamo te ma sela ni hi khat nu leka e zon na han tran le ngal mai zong amoi lowang in chung singsa pa ber abuai lain nu in awan nai sat sata zoi saphian pa a chuan kan cham ta der mai bu fai le na po kan nei talo atita aphu chiang ngei mai an nu chu a han ena alusun mel kara amang ang mel chu hairual anilo pa ber ngai tu na riani om takhian an ral na poisa khan in leng te thing puilum na po adai to hleinem engtin nge mo kan ti don le pa a atile raya nu beidong o chuan paril ru a khoi hle mai o re thei tak hi chu lusun to ber hi chuan khovel khosak ngai tu na hian ti buai to lo thei ram se avadu om em pa chuan puk mai tur i riangem an ti thlaroka lo puk ta te reng poni se arul na lam a hupur om zia a hei chu anilo nu chuan puk tur chu hre thei mayanga ma se engtin nge mo kan han rul le chuangang le beidong o takhian atita a paril ruwa po chu chia chuani a om engtin nge anti ngai na hrelo chuan mi tena an pek pangpar kual moi tak te chu an nu pa chuan an thlir kual tamai maya pangpar kuala chuan an fapa an uipui ziale chatuan khowar huna tokle tura thlahlel taka an thlana thute ain ziak hloma ma se chung chuan an mit ala thei tak lo pangpar kual hnunglama amanin ziak chuani pa ber mit fuk chat na zok chu aman tlom ber cheng zani ani a ato ber cheng zali somnga engemo zat an tartlar ve tuar mai si ngai tualo lo angai tu kualta chung pangpar kual te chu poisa a lo chang ta vek mai se an mang an nei hi thok le khata chokina om ani mai tur o tu na hi chuan pangpar an mamo lo e tur le na tur poisa ni an mamo zok chu tiang ril ro pu chu ain thiam lo le thuta ma se aril ro lu tlat si pangpar moi takte ai hian an ral na poisa kha an chung ko tan chuan awa hlu zok te lul em leinat na wanga an fa pathana tura pangpar moi tak sumdam tak senga leya petu te khan khawngaihin hrethiam ram te u pa amang angatin ani hi anni ang mire thei bak ber tan zong pangpar hian hlutna anei chaw e mani ri hi an tan chuan pangpar moi tak ain bu fai tuilo chi berpo a hlungoi ngoya pangpar man to tak chokopur na tling silo ai chuan an ral na poisa tlem te chuar taka hum nu an pek te kha a hlu in a tangkai zo ka sin in huat thualo soyani po in ngaidam ram te u re theina hian tuma aza zo talo ani hi in leng an la nei zeu renga mi te lainat an hlo hle an han thut khom deuh la in zai an vora hlim takin an lam thin he mi te lusun tum ang ema pathian fakna hlasak atlak that tum hi ala omlo an tilia ilia akara pathian thucha an soi renga meichia an ding tamjok le ngal in ti thlarau mi zual te chuan an nu pa mel chu an han ena an fa pathita ngaya lungleng mu in an mutlat ni turani pathian thamuan na thu an barta hong mai thina an ni nu pala aruk tak chuan in thiam chia lo ma sela an fa pa an ngai na zong chu an poisa nei lo wanga an lungai na chuan alwalan ne zok ani si chutiang taka mangaya an lungai na hnem tura lo lengte lo chiawa lova mani rem chan ang anga in hlona dap zui mai la arem teu silo mi te mangai na le lainat na chu arukin an tuar tangot ngot mai ani bere
Chenom khoveng thei deuh te bengwar zara poisa pukin anin leng te chu tui haldang zar chuan an thla ta lo hloma anni point chuan zong an chamta em lo amai ro chu barula hemi te chung ko buai re zero zong ka riat chian pui em na a rilzui kher cheu hi moin ka shelo akam tam thak mai heti hian ka ngai tuata mizo te hian ram changkang le nam changkang te ti dan la in tun ma zonga kan lati ngai lo ruang chunga pangpar da te kan uar thara aro puin a hlu hle e ma se engemo atangkai na te chiam le pangpar kual te chu atirin kan hantar tlarve na a areya alo chuaya nomnok mai alo ni le si mi hausa te tan chuan lungkham tham ani lo mai theye anni ang mire thei lusun te tan chuan an pangpar kual lei ai hian poisa fain hanral selang an mang an na le an lungai na hi achok jok dai om si a ti in ma se van pathianin an harsat mang an na chu a thei mil lova amit a chin san lo ti a hnu loka an chiang ta an nu an hna zor pui hovin an din hun ria in ral an tuma bengwar tak main an ral ma in poisa faya in ral nge indua thildangin ti in an ron zot lok ta hlau mai le in chan siak tur ni seng tu man an chan khal ka ring lo pa ber chan na chumo chu tianga mineral don ani chuan poisa fain mole thildang han lei kual vel abuai thak sia ti ani ka akal thup mai chu chau alani lo ni tin ain hlo fak na ai zol mi hosa pa aron chele tatlat mai poisa fai thanem tham tak aron hlan topa chu chau chu du tok lovin keini po hetiang kan ni ma tai hian chiat kan tok to a re thei bak pera lusun hau tak zia hi ka re thiam khopasin zulati chewa pangpar kual moi tak aron hlan zo kang ti a hlawa a hlau zia mai chu thildang lamla tok ngai lova thu chang an chung ko mil toka an chiat to azara an thil tonte ka han soi sak ta chiam ani a soi om ani le ni lo tun thleng hian kala hre thiam chuang lo ma se an chung ko din mun hi hre chianga kanin po ema wang hian an ril ruwa an veile soi chu an chak em chu ka han soi chu sakta ani hi kumtam aliam to ma se voin kongsira ka na thoklai min kalpel tu nu ho ti ti in an tun mathil tonte min riat chuati rawanga hetianga hantar langle nu no kani chung nu ho chu mithi vui holaman ni anjinga pakhat chuan o voina kan mithi hanro puidan khatiru pangpar la adong hnem na sasia khatiang a pangpar kual dong hnem kha kala hrelo kan mithi chung te chuan mi khongai an hlo mange van duaya chunga van neina andong na sabi khle mai atilar lar ka ria kan na thoklai ka chol tota ka thian patenun free hi ka chui kirta ani chuti rual chia chuan he ka thian pa an fa paduat le ngai sun tun chiana ke chu tunan hrele to lovanga mineral na pangpar man to tak moi tak chorna si lo hralle chi mang si lo don treu ai kha chuan chenga diet point minron ral ta se kan phurri thi achok dai zokin karing ati kha kabenga ring mangkheng hian aron ri a